Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah lamkaltu cauk kan i hrawmmi chungin dal hlei kuanak kan i hrawm lai i baptisma pahnih timi kong chim lai i baptisma pahnih ti si seh law caang khat hnu caang khat in ka chim lai caah ka rel ti lem lai lo i ka van rel colh lai. Lamkaltu dal hlei kua caang khat in caang hra tiang hi Efesa khua ah Paul a phan ṭhan ti si. Hika Efesa khua i Paul a va phak tikah hin baptisma kong fiang tein langhter mi cu cu kan van chim ding mi si seh law ka van rel colh lai. Apollos kha Korin khua i a um lio ah Paul cu kha peng chungah khan khual a tlawng i Efesa khua kha a phan. Khika ah zultu tlawmpal kha a va hmuh hna i annih cu a thawh hna i, "Nan zumh ah khan Thiang Thlarau nan rak hmu maw?" tiah a hal hna ti. Leidal hleiriatnak ka chimmi chungah khan Apollos kong tlawmpal te ka van chim i van tenh ṭhan ta ka duh i Apollos hi biachim a thiam ngaingai i biachim a thiam ngai i cu pinah Jesuh Khrih a thih hlan kong, thihnak in a thawh ṭhan hnu i Thiang Thlarau rianṭuannak thlarau baptisma kong si loin Johan nih a chimmi tiang vancung pennak a nai cang, Jesuh Khrih cu Pathian tuufa a si tiah Johan nih a chimmi tiang chim kha a thiam ngaingai i mi lungpem lakin a chimh khawh hna ti. Sihmanhsehlaw baptisma Jesuh Khrih ah baptisma kan innak le thlarau baptisma kong kha amah nih a rak co ve lo tikah fiang tein an chim ti kha hleiriat 24 nak khan kan hmuh i mah cu chung zong ah cun cuti chim lio ah cun Paul cu Korin khua i um lio ah khan Paul cu ti kha peng chungah khan khual a tlawng i ti Efesa khua hna a phan khika ah zultu tlawmpal kha a va hmuh hna i annih cu a thawh hna i ti nan zumh ah khan Thiang Thlarau nan rak hmu maw tiah a hal hna. Annih nih Thiang Thlarau cu a um le um lo hmanh kan hngalh ṭung lo tiah an leh kha. Cucaah cun khua phak tikah khan Paul nih bia a hal hna i Pathian nan rak zumh ah khan a ti Thiang Thlarau kha nan co maw? Pathian fa nan sinak chunglei hmelchunhnak amah khaan sinak Thiang Thlarau kha nan co maw tiah a hal hna tikah annih nih Thiang Thlarau cu a um le um lo hmanh kan hngalh ṭung lo ti an leh. A si kun ah cun ti zei bantuk baptisma tipil innak dah nan in kun tiah Paul nih cun a hal hna. Annih nih Johan tipilnak ti an leh e a ti. Cucaah cun Johan tipilnak kan timi cu zeidah si tiah cun Johan nih nan sual i ngaihchih cang u law vancung pennak kha a nai cang tiah vancung pennak a neih cangnak kong kha Johan nih a chim tikah cu chungah luh a duhmi hna sual ngaihchihnak in an luh khawhnak hnga ding caah cu nan sual nan i ngaih hmelchunhnak ah cun vancung pennak a neih cang caah nan sualnak i ngaihchih cang u law tiah Johan nih a va chimh hna tikah sual ngaihchih hmelchunhnak caah annih nih khan tipil an in tiah ti. Le hi kan theih dingmi cu baptisma pahnih ka van ti tikah hin hika zawn ah hin pathum ka chim lai i cucaah cun pakhatnak cu zeidah a si tiah cun sual ngaihchih hmelchunhnak caah Johan nih a rak pekmi hna tipilnak kha si. An sual an i ngaihchih tikah sual ngaihchih hmelchunhnak caah tipil an rak in tikah khan sual ngaihchih hmelchunhnak caah tipil a ingmi cu Thiang Thlarau pek an si lai tiah um lo caah sual ngaihchih hmelchunhnak hi tipil va in kha Thiang Thlarau conak a si lo i cucaah cun Johan nih a pekmi tipil sual ngaihchihnak hmelchunhnak tipilnak kha an ing nain Thiang Thlarau kha an co hrimhrim lo ee a ti. Cun Paul nih cun a thawh hna i Johan tipilnak cu a ti lungthlen hmelchunhnak ca a si. Asinain Johan nih khan ka hnu in a ra liomi hi nan zumh awk cu a si tiah a ti zungzal hna i cu a hnu in a rami cu Jesuh hi a si tiah a ti hna ti. Kha nan nih nan rak inmi tipilnak baptisma hmelchunhnak tham cu a ti. Johan sinah nan kal tikah misual kan si, kan lung kan i thleng ti hmelchunhnak caah tipilnak nan va in tikah hin cu ngaihchih hmelchunhnak tipil nan inmi cu Thiang Thlarau conak a si lo caah Pathian nih amah le a fa nan si hmelchunhnak cu chunglei Thiang Thlarau cu pei a si cu, cu hmelchunhnak cu nan co ṭung lo tiah Paul nih a chim hna. Le nan inmi baptisma kong hi a ti, a fianter cang. Nan inmi baptisma hi zeidah a si tiah cun ti, nan va inmi tipilnak an petu hna Johan nih khan amah kong a chim lo i amah nih a pekmi baptisma kong kha a rak chim lo i amah nih a chimmi tu cu zeidah si tiah cun kei nih cun nan lung nan i thleng, kan sual kan i ngaihchih ti hmelchunhnak caah tipil kan pek hna. Sihmanhsehlaw zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuu fano khi tiah a ti. Kei cu hmelchunhnak men ka si i sual ngaihchih hmelchunhnak ah tipil kan pek hna tikah hin kan pekmi hna tipil, Johan pekmi tipil a ingmi hi sual ngaihchih hmelchunhnak a si caah sual ngaihthiamnak le nan sual a thiang cang ti hmelchunhnak a si lo hi. Nan sual a kalpitu taktak cu, vawlei sual a kalpitu cu Pathian tuufano Jesuh Khrih dawh a si khi zoh u khi. Amah ah khin baptisma cu nan in lai i kei nih cun sual ngaihchih hmelchunhnak ah tiah tipilnak kan pek hna. Amah nih cun Thiang Thlarau in baptisma nan si te lai hmelchunhnak ah mei in an pek hna lai, thlarau in an pek hna lai tiah Johan nih a rak chimmi taktak cu Jesuh hi a si tiah Paul nih a chim i cucaah cu a voikhatnak baptisma cu zei sual ngaihchih hmelchunhnak caah Johan pekmi ti a hnimmi kha. A pahnihnak baptisma te, baptisma ti sullam hi zei si tiah cun lang lo in phum ti si. A si ahcun Adam i kan sual cia vialte kha Jesuh nih a taksa in a phurh tikah Biakam Hlun ah Johan nih zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufano a ti bantukin Biakam Hlun lio ah cun zeidah an rak tuah? Kum khat kum a dih lai tikah sual thlahnak ni ah zeidah an tuah? Mi pakhat nih a tuahmi sual kha tuu ai ken tikah tuu chungah a chuan tikah mipa pakhat sual kha tuu nih a rak phurh i sual man thihnak timi caah khan tuu a rak thi. A thi dingmi misual pa aiawh ah tuu a thih tikah Pathian nih zei a ti? Cu tak cu tuu taksa cu a thianhlim i cu tuu thisen cu a thianhlim ahcun misual a tuahmi pa thihnak ding aiawh ah tuu a thih caah Pathian mithmuh ahcun sual a tuahmi pa kha a thi cang ti a ti i mipa sual kha tuu chungah chuan a si tikah mipa sual kha khoika dah a va langh ti lo tiah cun tuu nih a phurh caah Pathian thinlung ah khin mipa sual kha tuu nih tuu chungah phum a si i tuu a thih bak khan Pathian nih misual pa a thi tiah a cohlan i cucaah mipa sual kha tuu chungah phum a si. Cucu Johan nih a hngalh caah zohhmanh u, vulei sualnak a kalpitu Pathian tuufano tiah a ti. Cucaah Adam i kan sualnak vialte, kan minung hlun sinak vialte kha Jesuh Khrih nih a taksa bak in a phurh caah Jesuh a thih tikah khin vulei mi vialte kan sual khi khoika dah um tiah cun Jesuh chungah um caah vulei mi hna kan sual vialte khi khoika dah baptisma in a va um tiah cun Jesuh Khrih chung ah khin a si. Cucaah Jesuh Khrih chungah mi vialte kan sual kha phum in um caah khoika dah kan sual cu a va langh ti lo tiah cun Pathian lungthin chungah khin a va lang ti lo. Zei ruangah dah kan sual cu Pathian lung chungah khin a va langh ti lo tiah cun Pathian nih Jesuh chungah a phum caah a si. Cucu baptisma ti sullam a si ee ti. Tahchunhnak ah keimah nih ka ar a thimi kha vulei ka cawh i vulei ka chiah i ka chil ahcun khoika dah a langh ti lo ti a phumtu pa lungthin ah khan a lang ti lo. Le cucu baptisma kha a pakhatnak cu sual ngaihchih hmelchunhnak ah ti an phum. Pahnihnak kan comi cu Jesuh Khrih nak cu ka thihnak a si. A phumnak cu ka thlan a si i pa lungthin i ka sual cia vialte kha Jesuh Khrih thisen nih khan horha bangin a ranter cang i tulmul bang a thianter cang i cucaah Pathian lungthin ah khan Miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mi thianghlim lo cu mi thianghlim ah cohlan pom in ka um ti kan van i hngalh bak ah khin ti i nai hnim lo zongah ti i kai hnim lo zongah Jesuh Khrih ah baptisma cu kan co. Cucu baptisma taktak cu a si tiah si loin Jesuh ah khan kan co e a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Hihi cu a comi hna hmelchunhnak cu Jesuh Khrih thin ah ka minung hlun a thi i a phumnak ah phum in ka um i a thawhṭhannak ah khin Pa lungthin ah mithar ka si i Jesuh Khrih thawhṭhan nun kai hrawm ve ti kan van hngalh bak in Pathian fa kan si hmelchunhnak Thiang Thlarau kha kan chungah a kan pek e a ti. Cucu mi nih a co ahcun a ti. Vawlei ah tipil a in le in lo a si lo. Chunglei ah Thiang Thlarau Thiang Thlarau kha a co ahcun Thlarau chungah phum in a um caah cucu van kainak caah Pathian fa kan sinak amah khan kha a si an ti. A cheu nih ti i tipil in hi van kainak ah ruatmi tampi an um. Le voikhat cu kan hawipa pakhat tipilnak Jesuh min in tipil in lo cun van kai khawh si lo ti bak i a kalpitu pakhat he bia kan ruah i ka halmi te pakhat cu kha cuti si ahcun goi bia vai el lengmang zong cu a ṭha lo le ka ti. Jesuh min i tipil va in theng theng kha van kainak in na cawnpiak le Jesuh thihnak ah ka thi i a phumnak kha minung hlun phum in um i Jesuh nak i luangmi thisen in pa lungthin ah ka sual cia vialte ṭawl a si i ngaihthiam ka si cang ti zumh kha Jesuh ah baptisma thlarau hmelchunhnak neih hnu zongah mah cu ti i vai hnim lo ahcun van kai lo tiah na cawnpiakmi hna hi ka ti. Nan Khrihfabu ah hin teh ka ti. Asiloah nanmah doctrine a zummi hna sinah hin teh tipil a ing lo i a thimi paohpaoh khi hell ah nan, nan thla hna maw? Hell ah a tla la tiah na zum maw tiah lungthiang tein ka hal i kha vulei i tipil va in thang cu van kainak in na ruah ahcun nan Khrihfabu le nan doctrine a zummi ah hin ti i hnim manh lomi tipil a ing manh lomi tampi a thimi an um ve lai va si kaw cucu Paul cu teh hell ah hell ah an tla hnga maw tiah ka ti le an tla lai lo tiah a ti. An tlak lo ahcun tipil in le in lo cu van kainak le kai lonak a si lo cu te tiah ka ti le a zei si zong ah a ti. Kan in hrimhrim awk a si a ti. Kan in awk a si lo ka ti lo. Kan in lo awk a si le si lo khong ka chim lo. Van kainak a si lo. Van kan kainak i Pathian fa kan si hmelchunhnak cu Thiang Thlarau khi a si i cucu Pentecost ni ah an comi a si lai caah dal kulnak ka van chim ṭhan te lai i tu ka chim bantukin ka lan lai. Cucaah cun Paul nih a chimmi cu Johan nih a pekmi sual ngaihchih hmelchunhnak kha a si lo. Jesuh a zummi hna paoh kha Jesuh ah baptisma kan lak hnu ah Thiang Thlarau pek kan si ahcun Thiang Thlarau baptisma zong kan co lai e ti ka chimmi si. Cang nganak. Cucu an theih tikah annih cu Bawipa Jesuh min in tipilnak kha an ing. Paul nih an cungah a kut a chuan i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung. Holh theih lo in an holh i Pathian bia zong kha an chim kha. Jesuh Khrih ah ka minung hlun sinak vialte a thi, sual ngaihchih si lo hi. Ka minung hlun sinak vialte Jesuh Khrih thinak ka thi ve. A phumnak ah phum in ka um i a thawhṭhannak ka tho ṭhan ti si lo. Thawngṭha chimtu tampi nih thinak kan thi, phumnak phum in kan um, a thawhṭhannak kan tho ṭhan kan ti lengmang mi hi Jesuh chungah kan minung hlun a va phummi kha a thomi si lo cu. A thihnak ah ka thi, ka, ka zei, ka minung hlun Adam hrin ka sinak, a phumnak ah phum in ka um ve. A thawhṭhannak Jesuh Khrih thawhṭhan nun ah khin nunnak thar in kan nung e ti si. Mah cu thawngṭha cu a chimh hna tikah an zumh tikah an zumhmi Jesuh Khrih ah ka sual vialte ka minung hlun vialte a thi i a phumnak ah phum in ka um i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah mithar ka si ti thawngṭha an theih an zumh tikah Johan tipil si ti loin Jesuh Khrih ah baptisma an co i cu hnu ah Paul nih an lu cungah kut a chuan tikah Thiang Thlarau kha an co tikah Thlarau baptisma ti cu Thlarau an chungah a nung i anmah zong Thlarau chungah an um tikah holh theih lo hna kha an holh i Pathian bia zong kha an chim e a ti. Caang sarihnak annih cu an dihlak in pa 12 tluk an si. Caang riatnak. Paul cu pumhnak inn chungah khan a lut i thla thum chung mizapi kha ralṭha ngai in a chimh hna. Annih kha heh tiah a al hna i Pathian pennak kong i an lung a pem nakhnga aa zuam kha. Paul hi thla thum a caam ti. Le crusade hi Pathian thawngin hmun tampi ah Pathian velngeihnak thawngin ka no lio tein Bawipa nih a ka kawh ka ti hnga maw, kum 20 le kum khat ka si hin Pathian dawtnak ka thei, thawngṭha chim hram kai thawk ve cang caah Mizo lei ah siseh, Falam lei ah siseh, kanmah lei ah siseh, thawngṭha ka chim i Pathian thawngin Efesa ti bantuk, Galati ti bantuk ka van cawnpiak hna i Rom ti bantuk a cauk a cauk i ka van cawnpiak hna tikah hin a ngaitu hna nun ram ah Pathian bia kha a van i fian deuh deuh, an van i fian deuh deuh tikah zei an ti tiah cun, a saya pa zarh khat lawng ca tlawm tuk e, zarh hnih tal ti lengmang hi si le kan i sawm ah khan zarh khat a si ka pe kho tawn lo vi. A nai Falam ka va kai kha a ka sawmtu Kanan Baptist Church pawl nih hin voi ruk an ka sawm cang i le a cauk a cauk kan cawn tikah a timi cu zarh khat lawng ah rak tlawm tuk e, hmai kum na ra ṭhan lai ti an ti i a cam rih ko ti le a si khawh lo caah ka dang kai ṭhial i ka chimmi hna cu zei dah si tiah cun zarh khat chungah pei Pathian bia cu fian viar nan i timh cu, zarh khat chungah pei theih viar nan i timh hi. Pawl te hna cu thla thum te hna, thla ruk te hna, a kum hna pei an cam hnawh hna le ṭha tein an chim tikah fiang rihriah tein, dirhmun nei tein, fek tein zumtu nun kha an fianh hna le an chimh hna cu ka ti le a rak si ngaingai mi si mai ka chim duhmi cu. Crusade kan tuah tik hmanh ah Laimi cu crusade kan tuah lengmang ko ka ti le kan tuah hmanh ah ni thum chung sual kong cawn hei ti bantuk, misual na si le thi ding na si, na thihnak ding ai ah Jesuh a thi cang le zum la na zu palang kha hlon le ngaihchih law ṭha tein nung cang ti pin kha pungti nih in formula in kan kal tikah hin Pathian bia kha kan i fiang tawn lo. Le ka chim cu Paul kha thla thum chung a caam ti cu tikah cun kha mi hna sinah khan zei kong dah a chim tiah cun kha baptisma kong si ti lo cu. Zei kong thla a chim tiah cun Jesuh Khrih ah Thiang Thlarau ah baptisma an co hnu ah khan cu mi hna sinah cun Pathian pennak kong i an lung a pemnak hnga a zuam ti kha. Cucaah cun thla thum a cam i heh tiah Pathian pennak cu zeidah a si, Khrih pennak cu zeidah a si ti kha thla thum chungah a zum cangmi hna sinah khan fiang tein thla thum chung a cawnpiak hna i an lungpem dingin ai zuam ee a ti. Cang kuanak. Sihmanhsehlaw annih lak i a cheukhat cu an lung a khong i a ti, an zum duh lo ti. Cheukhat cu an lung a khong, an zum duh lo ti. Bawipa lam kong kha zapi hmaiah a ṭhalo tiah an ti. Cucaah Paul nih khan a chuahtak hna i zultu pawl kha an kalpi hna. Nifa tein Terenas biachimnak inn timi ah khan mi kha a cawnpiak hna ti. Le minung lungthin ah hin remh a har bik mi hi zei dah si tiah cun minung kan sining ah hin kaltak le i thlen a har bik mi hi zei dah si tiah cun zu ding mi pa zu i phiat si lo, sitama pa nih si i phiat si lo, kuak zu mi pa nih kuak i phiat khi si lo. Minung kan nunnak ah kaltak a har cemmi cu a si tiah kan rak zumh cangmi, a si tiah kum caan sau tuk kan rak i cawnpiak cangmi kha a si lo ee ti i let a har taktak. Hi caah hin mission rian ṭuan timi cu, thlarau tlau tlaihnak caah mission rian ṭuan timi cu hi caah hin zei dah si tiah cun lungsau taktak a haumi si. Kan fian khawhnak hnga ding caah tin kan chim lai. Khrihfa a simi pa pakhat zu a ding i zu tama kan ti piangthar lo taktak i kan hmuhmi pa hmanh khi phungki pa nih cawnpiak seh law a Khrihfa sinak kaltak in phungki lu cu ai harh taktak lai. Buddhist pa pakhat an Buddhist zumhning zong a thei huaha lem lomi pa zong kha Khrihfa kong va cawnpiak sawhsawh men khin fawi le bai a piangthar kho in a biaknak a chuahtak kho lai lo. Cucaah cun Paul nih Judah mi hna sinah siseh, Jentail mi hna sinah siseh, Johan pekmi baptisma fiang tein a chim. Jesuh pekmi baptisma fiang tein Jesuh a kan inmi a chim. Thiang Thlarau hmelchunhnak Thlarau baptisma fiang tein a chim. An lu cungah kut a chuan, thla a cam, Thiang Thlarau kha an co. Cu bu te zong cun Judah phung a ṭanh tukmi hna nih khan Jesuh Khrih lam a ti kha Bawipa lam Bawipa lam cu zei dah si zumhnak lam a chimmi kha si cu. Cucaah Judah biaknak in cuarpar i tan i Sabbath zulh i sathiang lomi hna ei lo kha Pathian lungtonnak a si tiah kum sau tuk an rak i cawnpiak cangmi kha Paul nih fiang tuk in Jesuh ah thawngṭha a chim i kha vialte cu Jesuh Khrih rat hlan chung a thlah men a si. A tak cu Jesuh a si. Pathian lungtonnak cu ti kha cuarpar tan le tan lo, Sabbath ul le ul lo, sathiang ei le ei lo, hrial le hrial lo ah si loin Jesuh Khrih zumhnak thawngin dakaw a si cu ti a chim i Bawipa lam kha a chimh len hna zongah atu ka chim bang minung ca a har bik mi cu a si tiah rak ruah cangmi zumhning kaltak kha a si caah micheu nih cun an duh lo i hi Paul nih a chimmi hi a hlan kan pupa nih an rak chimmi zong si lo, kan rak kal tawn ning zong si lo, kan ti tawn ning zong a si lo tiah an ele a ti. Kan nih Laimi zong hi kan umnak kan Khrihfabu te te hi kan tlaihchan ngai tikah khin zeimaw zeimaw thil van tuah selaw kan ti ning si lo ti hi kan rak uar ngai tawn i khua pa hla crusade kan tuah i crusade tuah ah revival hla kan timi ZBC hla Khrihfa hlabu chung um lomi hla kan sak tikah Khrihfa upa cheukhat nih an rem bak lo le sia peng ah hi pawl hi cu kan kan thiam ṭung lo le sak ding zong si lo, ZBC hla te hi a ṭha ko, Khrihfa hlabu te hi kan tui cem ko an ti le zei ruang te ma zei men an rem lo le ti le kan rak ti ning si lo an ti lengmang. A ṭhat le ṭhat lo le mipi ca a kan cawm le cawm lo nak khin kan ti ning si lo ti tlaih tleng te kha ai tlaih mi hi kan tam ngai. A si je si kan ti ning si lo hei ti bantuk, Baptist kan ti ning a si lo hei ti bantuk, mah kan ti ning te kha a uar ngai mi kan tam ngai i cucaah Paul zong nih Moses nih a rak cawnpiak mi lam si loin Bawipa lam kong kha a chim tikah micheu nih cun an duh lo i he tiah an ale ti. Cuticun kum hnih chung a tuah i ti kha. Cuticun kum hnih chung a tuah i Asia ram chung i a ummi vialte nih Judah mi si hna seh, Greek mi si hna seh, Bawipa bia kha an thei ti. Cucaah cun Paul nih Bawipa lam kongah zapi hmai ah a tho i a ṭhalo tiah an ti. Cucaah Paul nih khan a chuahtak hna i zultu pawl kha ai kalpi hna. Nifatein Terinas biachimnak inn timi ah khan mi kha a cawnpiak hna. Cuticun kum hnih chung a tuah i a timi cu. Cucaah a lungai thlengmi hna Johan tipil lawng si ti loin Khrih ah baptisma a co i thlarau baptisma a comi hna cheukhat kha Paul nih ai kalpi hna i Bawipa lam kha a chim hna tikah Tiranas biachimnak inn ah khan ti kum hnih chung bak fiang tein a cawnpiak hna ti. Kan nih Laimi cu nihin ah zu ding hmaizara camping ka i zarh hnih hrawng hrang i evangelist khi kan tam ngai le fiang tein cawnpiak lomi evangelist pakhat kan va zul le kan va zulhmi pa nih a chimmi kha i tlaih in tlawmpal sau deuh kan zul te kan van chim khawh ve tikah mah tein a vak ve i evangelist a si i a rak zulhmi pa awcawi hoiher ziaza le phungchim ning tiang le a tahchunhnak tiang i cawn in a kalmi hi Laimi lakah kan tam ngai ngai. Le ka van chim duhmi cu phundang ruat lovin anmah kha zei ka va rel hna lo khi si lo cu. Paul nih cun amah a zummi hna thlarau a comi hna kha ai kalpi hna tikah a ti. Tiranas biachimnak inn timi ah khan mi kha a cawnpiak hna i cuticun kum hnih chung a tuah ti cu. Cu tikah kum hnih chung bak thawngṭha bia Pathian bia zeitindah a um Moses nawlbia zeidah a si Pathian tinhmi planning hi zeidah a si ti kha fiang cikcek tein mi kha a cawnpiak i a chimh hna tikah kum hnih chung bak kha a cawnpiak hna ee ti. Le cu tikah thlarau baptisma kan timi hi micheu nih holh thei lo holh hi thlarau baptisma a si ti an ruah. Micheu nih khuaruahhar tuah khawh khi thlarau baptisma a si tiah an ruah. Micheu nih thawngṭha chim thiam khi thlarau baptisma a si tiah an ruah. Thlarau baptisma ti hi kha bantuk va tuah khawh kha a si lo cu. Thlarau baptisma kan timi cu tu kan chim bantukin baptisma ti cu lang loin phum ti a si caah Adam hi kan minung hlun vialte Jesuh Khrih ah lang loin a phum hnu ah Jesuh Khrih thawhṭhan nun a kan hrawmh i cucaah cu a zummi vialte kan chung nun cu Jesuh Khrih thlarau chungah phum in a um tikah Khrih chungah kan um i kan chungah Khrih thlarau a um ve ahcun cucu thlarau baptisma a comi kan si. Le cu thlarau baptisma a comi Khrih thlarau a neimi hna paoh kha Khrihfabu caah ṭhahnem santlai, Jesuh Khrih caah tette ṭha kan si khawh nakhnga holh theih lo timi cu thlarau baptisma a comi hna sinah Pathian nih rianṭuan khawhnak ding caah laksawng pakhat a pekmi si. Thawngṭha chim thiam timi cu thlarau baptisma a comi sinah Pathian nih Pathian sunparnak a langhter khawh nakhnga le midang kha Pathian sinah a hruai khawh nakhnga thawngṭha chim thiam cu thlarau nih laksawng pakhat a pekmi si. Midang cawnpiak thiamnak. Midang cawnpiak thiamnak te hna hi thlarau baptisma a co cangmi hna sinah Pathian nih mi lungfiang lak in cawnpiak kho dingin thlarau laksawng pakhat a pekmi si. Pathian biathup, Pathian biathli hngalh khawhnak te hna hi Pathian nih biathli hngalh khawhnak a pek lengmang mi hna an um. Le cu chungah cun Pathian nih a duh ahcun mipa pakhat sinah khan khuaruahhar tuah khawhnak he holh theih lo he a duh si le mizaw damter khawhnak he thawngṭha chim thiamnak he midang cawnpiak thiamnak he a pek khawh ko. Cucu zei ruangah ti ahcun hi pa cu cu bantuk ka pek ahcun ka sunparnak a langhter kho lai ti a hngaltu Pathian nih khan thlarau laksawng cu amah le an duh ning cio khan a pekmi hna an si a ti. Hihi kan theih awk ngaingai a si. Thlarau baptisma le thlarau laksawng co hi ai khat hrimhrim lo. Thlarau laksawng cu thlarau ah baptisma a co cangmi hna nih Pathian sunparnak an langhter khawh nakhnga le Khrih tette ṭha an si khawh nakhnga ding caah thlarau ah laksawng kan pekmi si. Thlarau laksawng hi talent a si lo. Talent timi pahrang kan ti hnga maw? Talent timi cu thlarau a co lomi, a piangthar lomi, thlarau baptisma a co lomi zong kha Pathian nih an pawcawmnak ding caah maw, tahchunhnak ah phun a ruat loin a hna chetmi pa kha hawi a lawh ve lo caah Pathian nih talent a pek i a pum ai cawm khawh nak hnga ding caah, a nupi fana a cawm khawh ve nak hnga ding caah, amah ai zohkhenh khawh nak hnga ding caah hnachet pa kha radio ser te hna, cassette ser te hna cawng huaha loin thiam ngai in Pathian nih a pek khawh ko. Cucu talent kan timi si. Thlarau baptisma he ai sign ve lo. Thlarau laksawng he ai sign ve lo. Cucaah cun talent cu thlarau baptisma a co lomi zong nih talent an neih khawh. Amah belte thlarau laksawng cu thlarau baptisma a co i a co cangmi hna sin lawnglawng ah Pathian nih rian an ṭuannak hnga ding caah pekmi laksawng a si ti kha van nolh ta ka duh. Kha mah cu bak cun a hung fiang dingmi cu cu thlarau baptisma a co i an chungah Khrih thlarau a neimi hna le a nei lomi hna cu zeiindah ai dang tiah cun thil ti khawh ṭhawnnak an neihnak nih ai dang ee ti kha. Mah cu bak cun zeidah cang tiah cun Lamkaltu dal 19 caang 11 in caang 20 tiang te ah hin Jesuh min le Jesuh ṭhawnnak ai dannak te ka van chim lai. A langh caah ka rel lai. Pathian nih voi dang i a um tawn lomi khuaruahharnak kha Paul kut in a tuah ti kha. Pathian nih a ti, voi dang i a um bal tawn lomi khuaruahhar kha Paul kut hmang in Paul taksa hmang in a tuah. Paul cu thlarau baptisma a co i Damaska dai ah Pathian nih a rak auh i thlarau baptisma a comi a si caah Paul chungah khan zeidah um tiah cun Khrih a um. Paul chungah khan Khrih a nung zei in thlarau in Paul chunglei thlarau cu Khrih ah, Khrih thlarau cu Paul ah a um caah Pathian nih Paul taksa hmang in voi dang i a um tawn lomi khuaruahharnak kha a tuah ee. zeidah si? A pavuah le a hngawng ngerh hna hmanh kha mizaw sin i an hei kalpi hna tikah an zawtnak kha a dam i an chung in khuachia kha an chuak ti. Lucung i kutchuan zong si lo. Paul nih chuak u Jesuh min in dawi zong si lo. Pathian nih a sunparnak langhter a duh caah a pavuah le a hngawng ngerh tiang hmanh kha mizaw sin i an hei kalpi hna tikah an zawtnak kha a dam i an chungin khuachia kha an chuak a ti. Judah mi a cheu khuachia ṭhawl i ai chok lengmang mi hna nih khan cu khuachia ṭhawlnak ah cun Bawipa Jesuh min kha an hman ve. Khuachia cu an thawh hna i a ti. Mah hi pawl hi ahodah an si tiah cun Skeva fapa hna ti si. Skeva hi ahodah a si tiah cun tlangbawi ngan bik an si. A fapa le pasarih nih khan kha ruat hmanh u. A fapa le pasarih hna nih khan Paul nih Jesuh Khrih min in chuak tiah khuachia a ṭhawl hna tikah Jesuh min kha an ṭihmi si lo hi. Mi cheu nih Jesuh min hi khuachia nih an ṭih ti bantuk, Hallelujah hi khuachia nih a ṭih ti bantuk a si lo. Jesuh min hi khuachia nih a ṭih lo i Hallelujah zong khuachia nih a ṭih lo. Khuachia nih a ṭihmi tu cu Paul chungah a nung i zumtu na chungah a nung i ka chungah a nungmi Khrih thlarau tu kha amah Khrih tu kha khuachia nih an ṭihmi si. Cucu an theih ve tikah Strikia fale hna nih Paul zong nih pei Jesuh min in khuachia ṭhawl kha an ti le khuachia ṭhawl ah an i thawh ve le an vak ve ciamam le Jesuh min cu an va hman ve ko hih. Judah mi a cheu khuachia ṭhawl i ai chok lengmang mi hna nih khan cu khuachia ṭhawlnak ahcun Bawipa Jesuh min kha an hman ve. Khuachia cu an thawh hna i ti. Paul nih a chimmi Jesuh min in chuak kan kan ti an ti hna. Cu bantuk in a tuahmi cu Judah mi tlangbawi ngan Skeva fapa pasarih an si. Paul nih zeidah a neih? Jesuh min a neihmi si lo, Jesuh a neihmi si. Paul nih Jesuh a neih caah Jesuh min in chuak tiah khuachia kha a ṭhawl hna tikah annih nih Jesuh nei ve ṭung lo khan a min cun va hman ve ciamam le kha a min a ṭih lo ka timi si cu. Paul nih a chimmi Jesuh Khrih min khan chuak tiah khuachia cu an va ti ve hna ti. Hleinganak sihmanhsehlaw khuachia nih cun a thawh hna i Jesuh cu ka hngalh i Paul zong cu ka hngalh sihmanhsehlaw nannih cu aho nan si tiah a ti aho nan si tiah a ti hna. Paul cu ka hngalh Jesuh ka hngalh. Paul nih Jesuh min in chuak a ti tikah Paul a hngalh i Jesuh a hngalh. Zeiruangah Paul chungah Jesuh um i a chung i a ummi Jesuh min in chuak tiah ti caah khan khuachia nih an ṭih an chuak. Annih nih a Jesuh nei ve ṭung lo a nun nei ṭung lo khan Paul nih a hmanmi Jesuh min in chuak an ti ve ciammam cu. Paul ka hngalh Jesuh ka hngalh ahodah nan si tiah ti ciammam hna i ti kha. Khuachia a ngeimi pa nih cun a ṭhuat ciammam hna i a tei hna i hmapu le an puan tlek dihlak in an inn cu an zam. Lo bak si. Jesuh hna na i huaha ve ṭung lo. Thlarau hna baptisma hna co ṭung lo. Thlarau thil ti khawh ṭhawnnak hna khah ṭung lo ahcun khuachia ṭawl nai thawh lamang ve ding si lo. Mi hmai ah mualphonak si. Misa sawfa an si lo hi. Tlangbawi ngan Sikeva fapa pasarih bak. Khuachia nih rak vuak ciammam nain an chungah Jesuh hmanh um ve ṭung lo cu ma Jesuh mun cun nan va hman ve. Paul ka theih Jesuh ka theih ahodah nan si te vuak ciammam hna khaw. An puan zong a thle dih i hmaruk hma he rung he an inn cun an zaam ti. Efesa khua i ummi Judah mi le Greek mi vialte hna nih cun cu kong cu an theih i an thin a phang i Bawipa Jesuh min cu an upat chinchin kha. Cucaah cun zeidah si tiah cun cu kong cu an theih tikah a ti. Paul nih a chimmi Jesuh kha Paul chungah ummi Jesuh Khrih kha an theih i an zum i a min cu an upat i an ṭih chin lengmang. Pathian min thang si ko seh. Pathian nih khuaruahharnak a tuah paoh ah hin ai tinh pengmi cu zeidah a si tiah cun cu lamkaltu hna hmangin zumtu hna hmangin Pathian nih khuaruahharnak a tuah tawn tikah hin Pathian nih ai tinhmi cu zei cu khuaruahharnak hmang cun zum lotu siseh cu khuaruahharnak kong Jesuh min ṭhawnnak kong a hngalmi hna paoh nih Jesuh kha an zumh i Pathian cu a nungmi Pathian a sinak kong Paul nih a chimmi Jesuh cu min menmen a si lo, min cungnung, a min ah ṭhawnnak, amah thil ti khawhnak, khuachia uk khawhnak, thihnak tei, thlan tei, zeizong vialte teitu Jesuh a sinak kha cu an tuahmi khuaruahhar hmang cun Pathian nih sunparnak a langhter a co lengmang e a ti. Hleikuanak camh a rak hmang tawnmi hna nih khan an cauk kha hmunkhat ah an pumh hna i zapi hmaiah khan an khangh hna. Cauk man cu an tuak tikah tangka thong 50 tluk a si, a ti. Cuticun Bawipa bia cu a karh chin lengmang i a thang i a ṭhawng chin lengmang ko. Cule cangka te cun camh a rak thiammi pawl nih khan dawi a thiammi camh a thiammi nih khan a dawi a camh an cawnnak an cauk vialte cu hmun khat ah khan an pum dih an khang i cu cauk man cu tuak tikah thong 50 si a tam taktak he. Jesuh kha 30 don zuar cu 30 nan zuar le lo kau pia cawk khawh cu. Cu lio ah cun dawhaw Jesuh min ṭhawnnak ruangah cun an doih ei thiamnak an camh thiamnak cauk vialte cu an pon i an khang tikah thong 50 tluk a si ee a man cu ti cu. Cu cuticun Bawipa bia cu a karh chin lengmang i a ṭhawng chin lengmang. Pathian min thang si ko seh. Cu ṭhawnnak cu dawhawh thlarau baptisma a comi hna sinah a um tawnmi Johan hmelchunhnak, Johan nih ngaihchih hmelchunhnak tipil conak ah thlarau baptisma um lo. Nihin ni zongah camping tuah i na sual van i ngaihchih law nihin ah tipil in ti ti vai hnimnak ah khen ṭhawnnak um hlei lo. Jesuh thihnak ka thi a phumnak phum in ka um, a thawhṭhan ah mithar ka si ti vai hnim sawhsawh zong ka si lo. Chunglei i thlarau na co lo ahcun thlarau baptisma taktak hi na co rih lo tinak si. Efesa khua chungah hnahnawhnak 21 in dongh tiang. Hi bantuk in thil a a um hnu ah Paul nih Macedonia ram le Greek ram kha ka tlawng lai i Jerusalem ah ka lan colh te lai tiah a ruah. Cun cuka ka phak hnu ah Rom zong hmuh hrimhrim kai zuam lai tiah a ti. Cucaah amah a bawmtu pahnih Timote le Erastas kha Macedonia lei ah a thlah hna i amah tu cu Asia ram chungah khan caan tam deuh a rung hmang. Hi caan lio ah hin Bawipa lam kong ah Efesa khua chungah hnahnawhnak a um kha. Pathian nih khuaruahharnak a tuah i thil lianngannak a van tuah paoh hin a tluang viar lai tiah ruah ding si lo. A cungte kan van relmi ah mi nih Jesuh Khrih min cu an zum i thawngṭha an van zumh bakin camhthiam mi hna nih an camhthiamnak cauk cu an pum i thong 50 man tluk an van duah bak ah hin zeidah hong um ṭhan tiah cun cu tlawmpal ah Efesa ah cun hnahnawh buainak a chuak cang ee ti. Zei ruangah? Cu nih cun camhthiam mi hna nih an cauk an khangh i Jesuh min an van zum i thawngṭha an van chim i a karh bak hin zeidah a hong buai colh tiah cun Sipuai pakhat a tuahmi nih hin misual ngai pa zu a din le sa ei kha ca buai lo. Sipuai a tuahmi nih khan mi pakhat nih sipuai a van tuah ve i a sipuai tuahmi a van ṭhih bak ahcun Neinganji tama pa caah khan zuri pa kha piatana lo. Neinganji tama pa nih mi pakhat nih neinganji a van tuah ve i hika lei neinganji a tuahmi khi pa nih a van tei i hika lei a ṭum chuk dik bak ahcun buainak timi a chuak peng. Asiahcun tutan i Efesa khua a chuakmi hi teh tang van el lai zei buainak? Hi caan lio ah hin Bawipa lam kong kha Efesa khua chungah hnahnawhnak a um. Ngun sosertu pakhat a min Demetrius a simi nih khan Artemis khuazing nu biakinn lem tete kha ngun in a ser hna i cu rian nih cun a rianṭuantu pawl kha tampi miaknak a pek hna ti. Cucaah cun zeidah cang tiah cun ti ngun sosertu pakhat a min ah Demetrius a simi nih khan Artemis timi milem khuazing a biami nih khan cu biakinn le milem tete Pathian lem tete cu a ser lengmang tikah a ngun sertu nih a ser lengmang tikah cu nih cu an zuar i sipuai in phaisa tam tuk an hmuh i A rianṭuan piakmi hna rianṭuantu mi hna nih mah cu hmang cun chawva tam tuk an hmuh tikah Paul nih Jesuh Khrih min ṭhawnnak in khuachia na a van ṭhawl tikah Pathian lakah Jesuh timi min hi ṭhawnnak a nei i Pathian nung a si ti an van hngalh tikah Artemis pathian kha an biak ti lo ahcun kha milem kha a manh kho ti lai lo i kha milem kha a zuar khawh ti lai lo caah anih ca khan a buai tuk cang. Cucaah cun ṭih a nung ngaimi cu zei dah si ti ahcun chawlehnak le ramkhel ahcun an hmai ah dawnkhamtu a simi paohpaoh cu thah lengmang zong kha an ngamh ko. Cucaah cun kan biaknak kan kal ning zong hi hi bantuk lungput a neimi biaknak rianṭuantu tampi kan um. Kanmah nakin thil a van ti kho deuh ding le kan limhang a van zorter deuh tu ding tu le kanmah nakin Pathian a van hman deuh dingmi hna an um ahcun kehleng phelh a hmang kan tampi le hihi vawlei cung nih a hleice in chawlehnak le ramkhel kong ahcun a um zungzalmi si. Cucu Khrihfa karlak i a um vemi belte hi cu a poi ngai ngaimi thil cu si. 25nak. Cucaah annih cu hmunkhat ah a auh dih hna i ti. Anmah rian bantuk an rian a si vemi zong kha a auh chih hna i kha. An sipuai ṭhi tuk cang caah khan auh viar na i hiti ding te kan zoh ko ahcun zeitluk an paw kan i cawm te lai ti kha an ruahmi si ko cu. Ka dua le hna, nannih nih nan hngalh bantukin ti kan chawhmuhnak cu hi rian hi a si kha. Zei rian? Milem tete, Pathian milem tete va ser i mi he tiah va zuar i hi kan sermi lem hi Pathian si i cu ni cun tiah ṭhawnnak a nei, thluachuah hmuhnak a nei tiah chim lengmang i cucu Paul nih a ṭhawngmi Pathian Jesuh Khrih min Thiang Thlarau baptisma nak co in a chim tikah cu milem thil ti khawhnak le khuachia thil ti khawh te nak hna cu zeihmanh a si lo ti kha an hngalh tikah a thin a hung tuk i cun hi pa Paul nih hin zeidah a tuah ti cu nanmah te nih nan hmuh khawh i nan i theih khawh fawn ko. Aa thawh i kha mi sermi Pathian cu Pathian an si lo a ti i Efesa khua ah hin siseh, cun Asia ram chung zongah hin a dihlak dengmang in mi tampi kha an lung a pemter hna ti. A hlen hna si lo cu an lung a pemter hna. Zeidah an lung a pem? Kut in sermi milem te ahcun zei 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 ṭhawnnak dah? Pathian tu nih cun pei minung ca kan ser cu ti. Pathian tu nih cun minung ca kan ser. Minung nih Pathian ser phung a si lo tiah Paul nih a chimnak nih khan Artemis pathian le milem kong te cu zeihmanh a si lo ti kha Efesa khua siseh, Asia ram kip ah siseh, Paul nih a chim tikah mi lung kha a pemter hna ahcun kha milem kha an cawk duh ti lo caah an thin a phan ngaingaimi cu si. Cucaah cun hi kan rian hi a min a chia cang lai tiah thinphan awk a si ko. Cu lawng hmanh cu si loin a liannganmi khuazing nu Artemis Asia ram chung le vawlei cung dihlak ah mikip nih an biakmi hi a lenhngannak hi a lo lai i a biakinn zong hi sullam nei lo a si lai ti phan awk a si fawn tiah a ti hna. Cu tikah cun mi cu an lung a thawhter ciammam nai kha. Ai pummi hna nih cun cu bia cu an theih tikah ti an thin a hung ciammam i an au i Efesa i a ummi Artemis cu a lianngan ko an ti. Cuti i an i tuainak cu khuachung kha a khat dih. Mibu nih cun Paul sin i khual a tlawng vemi Macedonia mi pahnih Gaius le Aristarchus kha an tlaih hna i bual ah an chuahpi hna ti an tlikpi hna. Cucaah cun kannih nih kan biakmi sullam a nei tukmi Artemis pathian hi Paul nih zei rel lo in a chim. Ṭhawnnak a nei lo a ti. A milem tuahmi ahcun zeihmanh um lo ti a ti tiah a van ti ciammam le cu bak cun mi tampi kha i tuai urit an van um ciammam i mithmuh kuttong bak in Paul nih khuaruahhar tampi a tuah lio i a hmu komi zong nih khan an rak zulh tawn ning, an rak zumh tawn ning phungkalh thangchiat ti phun in an van ti bak ah cun buainak hong chuak i Paul a zul tawntu hna pahnih bak kha An tlaih colh hna i bual ah cun an tlikpi hna ti. Paul nih amah pum in mi zapi hmai i va kal kha a duh ti. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih khan an thlauh. Paul nih ziah ka chimmi cu a hmaan lomi maw si? Cuti a si ahcun kha nan Artemis pathian ṭhawnnak langhter u. Hi milem nan sermi nih a ṭhawnnak zeidah si tiah va chim len khi duh ngai ve la minung si. Paul nih cun a chungah ṭhawnnak a nei. Cu ṭhawnnak thlarau baptism ah a co ning a neihmi ṭhawnnak hmangin thil ka tuah, tuah ve ngat u van ti khi ralṭha taktak in Paul nih van chim ngai kha a duh nain thawngṭha kha vawlei cung khuazaram kip ah saupi chim law karh seh ti kha an duh caah ti. Zumtu dang nih khan an thlauh ti. Cun ram uktu bawi a cheukhat a hawikom a simi hna zong nih khan bual ah cun rak chuak hlah seh tiin bia an cah. Zeicahtiah mipi thin a hun cang ahcun nunnak tiang zong liam khawh a si. Ṭih a nung cemi cu zei hngal huaha lomi mipi thinhun hi si. Cun an i pumhnak cu a ningpi in hnahnawh luri nga in a um. Mi a cheu an, an, an aumi cu thil pakhat a si. A dang an rak aumi cu thil dang a si ve. A tam deuh nih cun zeicahdah kan i pumh ti hmanh kha an hngal lo. A fawite. Mipi an van ti caan lungtho thlo ma an khat chin ma an au le mi cheu le bang nih cun zeidah kan buai ti zong an thei lo ti. Zeidah kan au ti dah mi nau le nau lul ve ko ti. Au ve lul i thawh ve ko i a zei set dah kan i tinh mi, a zei set dah kan doh mi, a zei set dah kan au mi, a zei set dah kan duh mi, a zei set dah kan kawl mi a si ti zong hi hngalh lo a fawi ngai ngai mi si. Judah mi nih Alexander kha hmailei ah an hei chuahter caah khan hi thil a chuahtertu hi Alexander cu a si rua tiah an ruah. Alexander nih cun mi zapi cu dai u tiah a kut a hun zoh hna i a hmaiah cun an run an runvennak bia kha chim hram a vun thawk. Alexander kha hmai an van chuahter tikah Alexander mipi cu dai u a van ti hna i ai runvennak bia kha chim hram a van thawk ti. Sihmanhsehlaw Judah mi a si kha an hngalh tikah an dihlak cun an au bon khan suimilam pahnih chung an au i Efesa khua i a ummi Artemis cu a lianngan ko an ti ti. A van chimtu pa zong kha Judah mi a si caah kha Judah Pathian bia mi si kan duh lo an ti le an au kel cun an au le Efesa khua ah cun Artemis pathian cu a lianngan ko tiah mipi ti cawk lo cu buai lurh cun nazi pahnih chung an au ti. A donghnak ah khua cazi nih khan a ti. Mi zapi cu a daihter khawh hna. Aa thawh hna i ti. Efesa khua mi hna, Efesa khua hi a liannganmi Artemis biakinn a umnak le vancung in a rung tlami lungthiang a umnak a si ti kha ahodah a hngal lomi a um? Ahohmanh nih hihi a si lo tiah an ti kho lai lo. Cucaah cun nannih cu nan daih awk a si, ruat setsai loin zeihmanh nan tuah awk a si lo, a ti hna a ti. Ziah a fim ngai pa nih hin cazi kha nih khan a ti, a daihter hna i a thawh i Efesa khuami hna khua ruat cikcek u ti. Efesa khua hi a liannganmi Artemis pathian biakinn a umnak si i ti. Vancung in a rung tlami lungthiang timi a umnak hmun a si ti. Vancung i a rung tlami lungthiang hna va upat ngai i lungthiang a si ti ruah cu lung nih zei khuaruahhar hmanh tuah khawh hlei ṭung lo. Asinain Paul nih thlarau baptisma ruangah chunglei Jesuh Khrih ṭhawnnak in khuaruahhar a tuah zongah zumh hlei ṭung lo i lungfim tei um ṭung lo i au lurh a au mi tam ngai cu. Ahohmanh nih hihi a si lo tiah an ti kho lai lo. Cucaah cun nannih cu nan nan daih awk a si. Ruat setsai loin zeihmanh an tuah awk a si lo. Hi mi hna nih hin biaknak inn thil kha zeihmanh an fir lo i a ti. A bia te ṭha ngai. Hi mi hna nih hin biaknak zong kha zeihmanh an fir ṭung lo ti. Kan milem zong an fir lo. Kan biakinn thilri zong an fir lo ti. Kan khuazing nu kha zeihmanh a thang an chiat lo nain hika ah hin nan chuahpi hna ti. Anmah nih zeihmanh a thang an chiat lo, anmah le Pathian kong an chim ṭhawn an chim ve ko i cu bu chun kan an chuahpi hna ti. Demetrius le a rianṭuantu hna nih taza an cuai duhmi an um ahcun biaceihnak zung chuah ni a um ko lai i biaceihtu zong an um fawn ko. Cuka cun pakhat le pakhat taza i cuai khawh a si ko. Cun cunak biapi deuh kha nan duh a si ahcun khuami zapi pumhnak ah khiah awk a si fawn ko. Nihin i hi thil a ummi ruangah hin kannih cu hnahnawhnak nan chuahter tiin mawhchiatnak pek kan fawite. Hi hnahnawhnak kongah hin i sonhtar awk zeihmanh a um lo i hihi zeicahdah hi bantukin a si ti hi ṭha tein chimh awk bia kan ngei fawn lo tiah a ti. Cu bia a chim dih in pumhnak khan a ṭianter hna a ti. Cucaah cun a chimmi cu hi pawl te hna zong nih midang nih an chimmi zong nih kan Pathian nu an thangchiat lo, a thil an fir lo, kan biakinn an suasam lo, an hrawk lo. Cu pinah zeidah si tiah cun ṭha te khuaruat i theih ding ah cun Johan tipilnak zong nih chunglei ṭhawnnak chuahpi lo. Jesuh Khrih thinang ka thi la phum na phum kum le a thawh ṭhannak ah mithar ka si ti thluak i vai fian i vulei tipil va in si sawhsawh zong nih zong ṭhawnnak a chuahpi lo. Thlarau baptisma taktak tu nih cun chunglei in ṭhawnnak a chuahpi i khuaruahhar tuah lawng a si lo, mizaw damter theng va si lo, an chimmi bia hmanh nih ṭhawnnak a nei i mi nun ram kha a va thlen khawh tikah baptisma lakah a biapi cemmi cu thlarau baptisma co cu a si. Cucu a co i ṭhawnnak in Pathian ca tette ṭha amah riantu kan si khawh nakhnga a bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa thar in thlaw kan chuah piak hram seh. Sual ngaihchih hmelchunhnak men si loin Khrihfa kan si hmelchunhnak men si loin chunglei ah thlarau in hmelchunh i thlarau baptisma kan co khawh nakhnga Adam i kan sinak a thihpi dingin a thisen in sual ngaihthiamnak ser dingin neihchun fapa ui na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak le a taksa bakin kan sual a phur i kan thihnak aiawh a kan thih piak i a kan kham i a kan tlanh ṭhantu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le fapa Jesuh Khrih ah kan nun hlun vialte thah chih khenh chih si hnu ah a thawh ṭhan nun ah nun thar a kan pe i Jesuh Khrih a sual ngaithiam kan si caah kan hngalhter hnu ah kan chunglei ah a kan hmelchunh i pa duhnak a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tuzan ah thawngṭha hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.